Yeǧǧa-tt. Parce que Crif Mellal yesɛa, d acu ara k-d-iniɣ, yefka afus avec les maquis. Yeckeṛ-it-id Mermuci. Seg wasmi yekcem lḥebs ur d-heddren ara fell-as. Ara, je suis d'accord, attends. Depuis quand Ferḥat Mhenni ad icekkeṛ Nadia Meɛtub? Hein? Depuis quand? Yejbed Meɛtub s uqemmuc-is, yeqqim kter n 30 secondes akken i d-ikemmel isem n Meɛtub Lwennas. Ma, dayem yesɛa l'arrière-pensée-nni fell-as. Putain, mais c'est incroyable. Wali la vidéo, ad twaliḍ, nekk walaɣ-tt iḍelli. Nekk i as-d-hedreɣ, ibki-nni n Xerraṭa, là, le comique. Le comique-nni, ibki, ay ibki n Xerraṭa. Aqewqaw. Aqewqaw, comment il s'appelle, Wahama, elle va te donner quoi, même avec Fransa, surtout avec Ferhat Mazda. Tu sais, tu vas gagner juste une affiche terroriste. D ayen i trebḥeḍ. Non, acu Bumezran, bac i lukan ad s-idimandi kra n leḥwayeǧ akken ur tt-id-qqareɣ ara en live, ad s-idimandi kra n leḥwayeǧ akken ad sen-tt-yeqbel, bac ad s-yefkan 5 dqayeq di Zinet. Parce que d lɛebd illuẓen, d lɛebd ifuden, d lɛebd Illuẓ, bien sûr, illuẓ. Akka Seddiq Mulud, il va le faire monter de les Zénith. C'est ça son but. Ah, bac ad s-d-yefk 5 minutes kan. Ah, tu sais, ad k-d-iniɣ, l'argent, aḥeqq Rebbi, la ttḥibbiɣ tuqcict-nni mi yella deg tmurt, il fait rigoler. Tura il soutient le MAK carrément. Yusa-d à Fransa pour faire de l'argent, iruḥ à le MAK. Parce que ad k-d-iniɣ deg Fransa, tu fais pas rigoler, hein. Il y en a qui faisaient mieux que toi, hein. Mais bon. Amek i akk a Ɛacur, ça va? Wala, ça va, wala, lḥemdullah. Bien. Wala, ça fait plaisir teqqleḍ-d dans les lives. Ala, d-uqleɣ ara. Da mi tḥebseḍ kan keččini, d-uɣaleɣ nekkini. Ah, nekk dayen a Ɛacur, wala ad k-d-iniɣ imu. Tḥebseḍ kan i d-uɣaleɣ. Ma d tḥebseḍ ara bac mieux. Voilà, qqel kečč axir, nekk ad k-d-iniɣ, c'est terminé. Le combat ifuk a Ɛacur, j'ai plus rien à leur dire et les Algériens, je veux dire, ayen i d-nniɣ, nniɣ-t-id. Nekki, moi, je parle de moi-même. J'ai gagné des insultes. Acu-qqar, acuɣer kečč ur d-tkeččmeḍ ara en Algérie? Rimi-agi, Rimi, qqar acuɣer ur d-tkeččmeḍ ara en Algérie? Pourquoi vous rentrez pas en Algérie? Parce que j'ai pas envie de rentrer, simplement, frère. Lezzayer tḥeqر-aneɣ, ur zmireɣ ara ad d-kecmeɣ. Ak qqaren ttawin Leqbayel lḥebs. Akken ur d-keččmeɣ ara, la ɣaleb, ay awin lḥebs. Juste une question. Atan répondre akid. Xaf qqaren Leqbayel, ddewla tettawi Leqbayel lḥebs. Ana ad kecmeɣ Lezzayer, ay awin lḥebs. Neɣ mačči d irebraben, belli wwin-aneɣ ameɣnas lḥebs. Ugadeɣ Kabibut. Aya, colonel Kabibut, Volibut, dinna, nugad-it akk. Moi, j'ai peur de Kabibut, je rentre pas au bled, ugadeɣ Kabibut. Ad d-uɣaleɣ tura, wigad i d-yettalin akken les lives, soit ar ɣur-k, soit ar ɣur-i, neɣ ar wiyaḍ, ttalin-d kan. Ad d-tella Massa Karim, ça fait 3 jours ur d-yexdim ara live. Nekkini, bon, ur n-ttaliɣ ara, takki tɛelm, ksiliɣ-d kan, ugad ẓriɣ acu ad d-inin, ẓriɣ acu ay d-steqsin, ẓriɣ kullec à l'avance. Ẓriɣ acu ay d-inin, parce que yiwen n ubrid. Ẓriɣ acu ay d-yini, ma ay d-yini lḥaǧa ɛelmeɣ déjà à l'avance acu ay d-yini, parce que ma twaliɣ ihedder, ɛelmeɣ acu ay d-yesteqsi. Asteqsi-ines iban. Ma d-yehder, ɛelmeɣ acu n lǧiha ɣef ay d-yehder. Ay d-yehder kif lǧiha, ur d-yehder ara ɣef snat. Akka. I tura kenwi, ɛni ur tesɛim ara les pages, neɣ ur tesɛim ara les comptes? Ffɣet-d, yeḥbes yiwen live, kemmlet le combat-nwen. Neɣ combat-nwen kan ma tesɛim di les lives. Win yehwa stehmemt, win yehwa txemjemt, win yehwa di TikTok, tura d-uɣaleɣ mi ar TikTok tura. Tura kun-ɛasseɣ anda truḥem ad ruḥeɣ. Ur xeddmeɣ ara les lives. Mi anda d-ulim ad d-aliɣ. Tura wen-d-uɣaleɣ, tura wen-d-uɣaleɣ. Ɛacur, ad k-t-id-iniɣ deg live-ik. Ameddakel-ik Ɛmiruc iqewwed-itt avec trois vidéos-nni, wala ar imerg-itt. Ah, d acu d-qqareɣ ara. Netta yeẓra acu yexdem. Nekk ad k-d-iniɣ, nekk beddat, yeɛni, mačči d rregmat i t-regmeɣ, mačči d asexṣar, ma wala ar imerg-itt. Daya. Netta yexdem les vidéos, akka. Nekk ẓriɣ-ten, kečč teẓriḍ-ten, ddewla teẓra-ten. Asmi iruḥ ɣer tmurt, iɛedda la justice ad tḥaseb-it, mačči d Ɛacur. Nekk ddula, wa, nekk hedreɣ i ddula, hedreɣ i kečči, hedreɣ i Ɛmiruc, asmi i Ɛmiruc tmergeḍ. Wa, nekk anda i tuqeɛ, nekk lmeɛna deg ddula. Qbel ma ten-twaliḍ, la justice twala-tent. Winna ad iqqim kan netta, ad tt-ifrun akked ṛṛay-is. Nekk Ɛmiruc hedreɣ yid-s, akken hedreɣ yid-k, hedreɣ i Ɛmiruc, hedreɣ i wayeḍ, y a aucun problème. Parce que ẓriɣ-ten acu n wid sɛan, c'est pas la peine ad kecmeɣ. Nwan lɛibad a Ɛacur, ur t-id-qqareɣ ara deg live-ik, neɣ ad t-id-nniɣ deg live-iw. Dak, Ɛmiruc, ur t-rgimeɣ, c'est fini, nekk did-s, ur t-rgimeɣ, mais j'ai le droit ad ixdem une vidéo, ad s-iniɣ tmergeḍ la vidéo-ayi. Pour moi, c'est mon droit. D aya. Ɛelmeɣ, ɛelmeɣ. Mais ẓriɣ acu ẓriɣ ara tt-yexdem, ad nɛeddi annect-a. Nekk ẓriɣ ara tt-yexdem, netta ẓriɣ ara tt-yexdem, ad s-nɛeddi annect-a. Ih, voilà, nekk la réponse-nni-inu, nniɣ-as tmergeḍ, c'est tout. D aya, mačči d rregmat, mačči d asexṣar, mačči d... Ẓriɣ, ẓriɣ, netta ẓriɣ ara tt-yexdem, nekk ẓriɣ ara tt-yexdem, mais c'est pas la peine, xaṭer kwa d-ḥewseɣ ad d-iniɣ tura. Tsemma ad d-justifier ɣef la vidéo-nni. Non, justifier. Ur d-nniɣ ara justifier ta Ɛacur, Ɛmiruc, il sait qu'est-ce qu'il fait. Voilà. Voilà, kini ayen ad d-iniɣ daki, ad d-iniɣ daki, ma tenniḍ-d fell-as, ad k-id-répondiɣ. Bon, ur k-ttrépondiɣ ara ɣef kullec, mais llant leḥwayeǧ ad k-tt-id-iniɣ privé, ur k-tt-id-qqareɣ ara daki, mais ssnen kan mačči win justifier. Ur justifier ara, si zik ur justifier ara. Nniɣ-d ɛeddaɣ, nniɣ-d ruḥeɣ, mi ad d-yas wass ad wen-d-iniɣ, ata wacu yellan, ata wacu yellan. Ur justifier, tili ahat, acḥal ayagi, tili ahat ḥebsen fell-i aseggas, même pas 6 mois imezwura ḥebsen lhedra fell-i. Mi ǧǧiɣ-ten, ǧǧiɣ-ten bac ad ɛeṭṭlen. Bac ad ɛeṭṭlen, bac ur ttekmaṣi ara tinat. Voilà. Aṭas akka ara s-iqqaren atan yuɣal-d, kun d-iniɣ, mačči d tuɣalin d-uɣaleɣ, mačči ulac, Allah ɣaleb, ulac anda ara d-aliɣ, daymi d-xedmeɣ petite live-agi kan, i wass-agi kan, mi tura ad d-uɣaleɣ ɣer TikTok, ad d-uɣaleɣ, ad ttaliɣ, ad uɣaleɣ aliɣ ar da, aliɣ ar da, ruḥ ar da, ad d-ẓriɣ, ad d-aliɣ. Toute la nuit ur gganeɣ ara tura. Bon, revenons à Yasmina, a Ɛacur. Les attaques Yasmina, yeɛni, Non, Ferḥat Mhenni, acu k-tettagad? Ça change quelque chose? Yesɛa les mouches électroniques. Teẓriḍ kečč, teẓriḍ a wihin iselḥayen. Ur tjebbed ara ismawen. Teẓriḍ wihin iselḥayen, les mouches électroniques. Teẓriḍ wihin iṭṭfen. Ur tjebbed ara ismawen. Bien sûr. Teẓriḍ kečč ɛelmeḍ wi iṭṭfen les mouches électroniques n le MAK. Yiwet n tmeṭṭut di Paris, tesɛa l'association, kečč teẓriḍ anta de toute façon. Tewwi-d Takfarinas ṭṭabla. Tenna-yas a Dda Ḥsen, ad d-truḥeḍ ɣur-neɣ. Ini-as annect-agi ur qebbleɣ ara, nekkini d Azzayri, qqimeɣ d Azzayri. D Aqbayli, d Azzayri, ad xedmeɣ ɣef teqbaylit alamma mmuteɣ. Mi annect-agi ur yeɛǧib ara. Semaine après ɣlin-d Takfarinas. Anwi yewwin lhedra-yagi i Ferḥat, anwi s-tt-yennan, wid i yeṭṭfen les mouches électroniques? Tin yeqqimen akk Takfarinas, di lqahwa i qqimen. D tidet neɣ ala? Oui, mais netta, ad k-d-iniɣ, Takfarinas, a Ɛacur, deg zik, il a pas à se justifier, hein, yeɛni ad k-d-iniɣ, d timussa pour moi. Ouais. Ɛelmen lɛibad, c'est un Algérien, il chante dans les chaînes algériennes, c'est un Algérien kabyle. Pour moi, il a même pas à se justifier. Mais, mi d-nniɣ Yasmina i tura, est-ce que ça va changer quelque chose a Ɛacur? C'est juste, nekki yeɛjeb-iyi lḥal, i wacu? Bac ad tɛelmem akk les chanteurs, ayweq tura ara d-kkrem tous ensemble? Ayweq ara d-tekker Takfarinas, Yasmina, je sais pas moi, tous, tous. Non, mais tfehmeḍ ara, ils sont tous au bled, frère. A Ɛacur, ils sont tous au bled. Yasmina ur tt-répondit ara, ad k-d-iniɣ acuɣer ur tt-répondit ara. En 2022 kan, mi tecɛel akken tmes, la guerre, les réseaux sociaux, teffeɣ-d, tenna-yawen acuɣer tettragamem Dda Ferḥat. Yexdem ɣef teqbaylit. Tečča-yaneɣ tmes di tmurt, rna tečča-yaneɣ tmes di Fransa, tettragamem Dda Ferḥat. Ass-agi telḥeq-itt-id tmes-nni n tmurt. Ad tečč ciṭuḥ deg wayen i d-nečča. Bon, mačči d achanteur nekk. Ad tečč ciṭuḥ seg wayen i d-yečča Wayt Mengellat, Ɛmiruc, Muḥemmed Ɛellawa, Takfarinas, anwa chanteur nniḍen, anwa, ulac. Wiki kan. Ilaq ad ččen. Winna acu yettaggad, acu yettaggad Ferḥat Mhenni, yettaggad ma ttruḥun les chanteurs-agi, ččaren les salles, yettaggad ad awin akk Leqbayel yid-sen, netta ulac acu as-d-iqqimen. Ibba yenna-tt-id Ferḥat en plein live. Susmet-sen, xedmet-asen kullec. Twalaḍ live akken ur twalaḍ ara? Azur tisent texdem, ur tt-walaɣ ara. J'ai été sur TikTok, j'ai trouvé une femme, la Benoît là. Elle s'appelle Malika, d tamakist. I tɣucc l'islam, tehder kan f l'islam. I tehder-iyi f Yasmina. Azur tisent texdem. Putain, les insultes, la honte, nanana, nanana.